Who are you, Panging? Who are you, Panging? এইটো চাই লওক, আৰু ধৰ্মৰাজৰ আমি হেৰিটো মাৰা আছে, পইচা কোনো সন্মান নাই। তাক চেণ্ডেল মাৰ, চেণ্ডেল মাৰ, চেণ্ডেল, চেণ্ডেল মাৰ তাক। চেণ্ডেল মাৰ। এনেকে। Who are you, Panging? Who are you, Panging? Hello guys, ngo Raj Taipé, appíng kolopé kumríksudung, Sodiya dokké Boro Libopé, odokké viral losin édíko Mising tani duji appíng kolopé kumríksudung ngok danger viral video A to Z channel sokké. Okay guys, nolu video dém ajjoko kalíto, aru nolu thumbnail dém kala video peletak, odokké nolu skip mapé last bok kapan kotok silong sé video sé kapin video ké. Who are you, Panging, émnam video ajjoko kalí kotok. Okay guys, sé silokké sé video sé na, mane, Dharmaraj Panging kaibí mane, poisa ém langgésugela bí, nitom mobilatomang, odokké bí nolum léngkanna, ai kampo bí nitom tombilatomang, émpila raijé méyingkang, actually méyi panam pé sinidak, kapéna, aglí panam pidak, bejar panam pidak, aglíla dekko aima lupanam pé sinidak. Kapéna, togésugela je jeban dém pé je ilangkuma mílo, ba gílangkuma mílo. Actually, aro pé sine bulu lukam dém pé mémílo bulu sin lugabídak, lumurmang nohoi, lugabídak. Jeneba ngo togésugela je ngo dé age dém gerbilangkuma mílo. Jeneba no togésugela je dé age dém gerbilangkuma mílo. Kapé idan. Asin aipé kosto dak. Actually, gém gela gíkuma mílo. Nom métin sula míné oinu singer ém gokto mané. Nom métin sumang mílo tu oinu singer ko gogya. No togésumang mílo, no gém na togésumang mílo tu raijé nom métin sula dumayai. No légang dutiko raijé gíla Dharmaraj Panging kaiké nitom tatpo tadandak. Émna méla appíng kokalok ko mine mujulopé gídungai. Nom kangka, nom kangkapé. Émpigela, édé nom kangkap gítagai, émpigela program dé aku no je katokumang, kalíkang, émpila raijé sin dekko bejar panam pé sinidak, aglí panam pé sinidak. Odokké édé banner démnam dé, pennam dé penmurmang, petgabídak. Odokké guys, odokké émdak gom sinai, aík Mising tani, aík Mising tani hisapé, méyin míngsutoka, méyin sutoka, odokké aimapé luyobongka, aru aimapé ménggabla duyoka, aimapé méyoka, aík Mising omang ko, aík Mising tani ko émna, sekkenung bol kaman, sekkenung imul gumul kaman, sekkenung lumul kaman, sekkenung ngasoda kaman. Actually, Dharmaraj Panging kaiké sin ajjoko bol dak, émdakom sin ngo bol dak émge mabong, odokké Dharmaraj Panging kaibí sin besira time démpé maintain natomang, odokké nolum bík togésunam démpé, bík toluksunam démpé nolum program do gíla nolum nitom ko mobilatomang, dírbí modo, ai kangkan pé nolum léngkan sulatomang, émpila Dharmaraj Panging kaiké sin ajjoko galti dak, émdakom sin, odokké raijé méyin subitoka, odokké appíngé ngolu Mising tani, ao mang, ao mang ko émna, appíngé méyin sutoka bulu mang ko émna, odokké Dharmaraj Panging kaiké, émpé ajjoko bol rudak, dekkoi bol dak, émdakom sin méyin subitoka. Okay guys, Dharmaraj Panging kaiké, aíké naparok ko lusunam ko, bí kapé raijém kema kujila je kapé bí lusutu je, kapidom bí kapé gílatoman, kapidom nolum night program do ngo nitom mobilatomang, émna bí sikar sunam ko, ajjoko, last bopé tatpa poto guys, odokké, guys, ekdom talan dan poto. Sumpasudung Golaghat Tengani, Alisiga Oguri dolulopé. বিশেষকৈ মই নিজকে sorry বুলি ক'ব লাগিব, কাৰণ ঘণ্টামান track programme এটা কৰি মেলি গমাৰি কলবাৰীলৈ যাব পাৰিবাগে émna dém luposula ngo méla হয় বোলো 2000 কৈ advance ém bitagai ভাইটি দলে বোলো কমিটিয়ে। আৰু বিশেষকৈ এইটো কমিটিৰ দোষ নাই, ৰেঙামা কমিটিয়ে যাতে যেন দুখ দিয়কা, ভুল হৈছে মোৰ ওপৰত, কাৰণ টাইমটো মই মেইনটেনেঞ্চ কৰিব নোৱাৰিলোঁ। 19 তাৰিখ মতে মই প্ৰায় 8টা বজাত গমাৰি কলবাৰীত আহি পাইছোঁ। আহি পোৱাৰ লগে লগে মই ভাইটি দলে কণ্টেক্ট কৰিছোঁ, মই এতিয়া ওলাম নে? ভাইটি দলে কৈছে, "আহি যোৱা, আধা ঘণ্টাৰ ৰাস্তা, আহি যোৱা।" তেতিয়া মই যেতিয়া দুজন মানুহক, চিনি পোৱা মানুহক লৈ যাম বুলি যেতিয়া চিন্তা কৰিছিলোঁ, তাৰপিছত যেতিয়া মানে কেইজনমান মানুহে আহি ক'লে, "আধা ঘণ্টাৰ ৰাস্তা নহয়, ৰাস্তা বেয়া, বৰষুণ দিলে ৰাস্তাটো খুব বেয়া" বুলি কৈছে, টেঙানিৰ যিটো ৰাস্তাটো। আৰু gídakdo 1.5 ঘণ্টা লাগে বুলি কৈছে। Gíladakko 1.5 ঘণ্টা। অহা যোৱা আপ ডাউন কৰোঁতে 11টা 12টা বাজি যাব। 11টা 12টাত বোলে গমাৰিৰ ৰাইজে প্ৰগ্ৰাম নাচায়গৈ, মানে তেতিয়া একদম চকী নাইকিয়া হৈ যায় বুলি কৈছে। Ba tani, manu, tanié kakum ako sokio dudak kom dang ngo khub confusion hoibo ngo asin sé. Ngo méngkang kapí manai, supak ngo Tengani gínam লগে লগে গমাৰি ৰাইজে বেয়া পাব। গমাৰিত থকাৰ লগে লগে টেঙানী ৰাইজে বেয়া পাব। কিন্তু মই এটাই কথা চিন্তা কৰিলোঁ যে ngo kapí malai, ngo méyum sin asin sé dekko médíra dung. Lígang imoro ngo gan modaku hin mako momang aipé médíra motak. যিহেতু এখন ৰাইজ গোটাবলৈ কিমান সময় লাগে, একদম kosto na deba kinsudak, aru ngosin baru aji dakum hin dolulok daito dokune baru ngosin kinsudak, এখন সমাজ বেয়া পালে কিমান মনত দুখ লাগে আৰু কিমান ক'বলৈ মোৰ মানে ভাষা বিচাৰিয়ে পোৱা নাই, মানে ইমানেই মনত এতিয়াও মই দুখ পাই আছোঁ। Kumdanna ludung, ali siga ogori réngamém, ngo édílo lékoném পাৰিলে ngom 1 টকাও নালাগে, ngo gílangkula দেখা এটা দিমগে আৰু ৰাইজক কথা দিছোঁ। কমিটিক দুখ নিদিবা, কমিটিৰ কোনো দুখ নাই। আৰু 2000 টকা এডভান্স দিয়াটো মই ঘূৰাই দিমগে। আৰু বেনাৰৰ পইচাটো, যিহেতু মোৰ নামত বেনাৰো বনোৱা হৈছিলে, বেনাৰৰ পইচাটো মোৰ ঘূৰাই দিয়া হ'ব। এইটো কমিটিৰ লগত কথা পতা আছে। Aru ngo gílalangkula réngamém, dekai sulangkula ngo ír pongkurpé, yirman soman bokupé émna ngo কথা দিছোঁ আৰু যামেই। Nolusin ngom aíké Mising aoko Dhormorak Panging bém émna méla jodi ayala gokkumílo, ngo réngamém léngkan suyeku. যাতে যেন ngom bém social medialo অপপ্ৰচাৰ নকৰিব, ngo অলপ আগত দেখিছোঁ, বেনাৰém sékoi petpak dung, বেনাৰém sékoi lékpak dung. যাতে যেন নকৰিব, যিহেতু ngo উঠি আহিছোঁ ন, ngosin noluk agung aoko émna mésula. যাতে যেন oino tam mémapéka. Ngo gílalangkula lékon raijém dekai suye. Noluk ayang lodípé duyar pé émna kumpalíkdung. Sai pa Mising.